Yo siempre creí que el amor de un padre era inquebrantable. Como las murallas del Alcázar que resisten siglos de invasiones. Pero esa mañana en Sevilla, cuando mi madre me miró con ojos que destilaban veneno puro, supe que el mío había sido un espejismo forjado en mentiras piadosas. Eres una vergüenza para esta familia, Miguel Ángel. Me escupió. Mientras mi padre asentía en silencio, firmando el acta que me condenaba a la invisibilidad eterna, un hijo gay. Un error que borraban con tinta negra para no manchar su herencia de hipocresía flamenca. Mis manos temblaban sobre la mesa de roble en nuestra casa del barrio de Santa Cruz, donde el aroma a azahar se mezclaba con el hedor de la traición. No era solo rechazo, era un asesinato lento. Premeditado. Disfrazado de tradición. Y lo peor, en ese instante. Juré que su codicia por mi fortuna heredada de la abuela, esa viuda excéntrica que me dejó todo por ser el único que la escuchaba sin juzgar, los arrastraría al infierno que me habían prometido a mí. El sol de Sevilla se filtraba a través de las rejas de hierro forjado de la ventana, pintando rayas doradas sobre el suelo de baldosas hidráulicas que crujían bajo mis pies descalzos. Era una mañana de junio. De esas que prometen vida eterna con su calor pegajoso. Pero para mí, Miguel Ángel Ruiz, de 32 años, solo anunciaba el fin. Me había despertado con el eco de risas lejanas en la calle. Turistas perdidos en el laberinto de Triana. Ajenos al drama que se cocía en mi interior como un guiso de callos mal sazonado, amargo. Indigesto. Imposible de escupir. Yo no era un hombre de grandes ambiciones. Nacido en el corazón de Andalucía. En una familia de tenderos que vendían aceite de oliva y recuerdos falsos en el mercado de la Encarnación. Crecí entre el bullicio de los feriantes y el susurro de las procesiones de Semana Santa. Mi padre, Antonio, era un hombre de manos callosas, forjadas en el taller de cerámica donde moldeaba platos con motivos de toros y flamencas. Pero su verdadero arte era el silencio, callar ante las deudas. Ante las infidelidades de mi madre. Ante el mundo que le exigía ser macho alfa en un barrio donde la hombría se medía por el volumen de la voz y el tamaño de la bofetada. Mi madre, Carmen, era el contrapunto, una mujer de curvas generosas y lengua afilada, que regentaba la tienda con la ferocidad de una mantis religiosa. Los hombres son como el vino, mejoran con los años. Pero si son agrios de entrada, arruinas la cena. Solía decir, mientras servía aceitunas a las vecinas chismosas. Ella me había criado con cuentos de princesas andaluzas que domaban dragones con una mirada. Pero nunca me advirtió que el dragón real acechaba en su propio útero, el miedo a lo diferente. El terror a que su hijo no encajara en el molde de virilidad que Sevilla aún veneraba como a un santo. Y luego estaba Gabriel. Dios. Gabriel. Lo conocí en una noche de feria de abril. Bajo las luces parpadeantes de las casetas. Donde el rebujito fluía como sangre en las venas de la ciudad. Él era un pintor itinerante. Llegado de Madrid con un portafolio bajo el brazo y una sonrisa que cortaba el aliento como un cuchillo serrano. Alto. De piel olivácea salpicada de pecas traidoras. Con ojos verdes que recordaban el Guadalquivir en tormenta. Pinta lo que sientes. No lo que esperan de ti. Me dijo esa noche. Mientras sus dedos rozaban los míos al pasar un vaso de fino. Fue el primer toque que no dolía. El primer beso que sabía a libertad en lugar de culpa. Nuestra relación fue un secreto bien guardado. Como las bodegas ocultas bajo las casas de Triana donde se fermenta el manzanilla. Nos veíamos en su estudio improvisado en el barrio de San Bernardo. Un ático con vistas a la Giralda que olía a trementina y a sexo robado. Allí.
Entre lienzos a medio terminar y botellas de cerveza Mao vacías. Explorábamos cuerpos que la sociedad nos había enseñado a odiar. Gabriel me hacía sentir vivo. Como si Sevilla no fuera una jaula dorada sino un lienzo en blanco. Eres mi musa andaluza. Murmuraba contra mi cuello. Y yo creía en él como un niño en los Reyes Magos. Pero el hogar era otro infierno. Mis padres lo sabían. O al menos lo intuían. Las miradas furtivas cuando llegaba tarde. Oliendo a humo de barbacoa y a algo más prohibido. Las preguntas veladas, ese amigo tuyo. El de Madrid. No será de esos que. Ya sabes. Yo negaba con la cabeza. Tragándome la verdad como un hueso de aceituna que se atasca en la garganta. Porque en Sevilla. Ser gay no era solo un pecado, era una afrenta a la tierra que te vio nacer. A la Virgen de la Macarena que bendecía las procesiones con lágrimas de cera. La herencia de la abuela fue el detonante. Mi abuela materna. Isabel. Había sido una mujer adelantada a su tiempo, viuda joven. Dueña de una finca en las afueras de Sevilla donde cultivaba naranjos y secretos. Ella me adoraba. Me contaba historias de amores imposibles en la posguerra. De amantes que se besaban a la sombra de los olivos. La sangre no miente. Mijo. Tú y yo somos de los que volamos alto. Aunque nos corten las alas. Me decía. Mientras me daba sorbos de su chocolate espeso. Cuando murió hace 2 años. Me dejó todo, la finca. La casa en Santa Cruz y una cuenta bancaria que sumaba $500,000. Fruto de sus inversiones en vinos del Marco de Jerez. Para que vivas libre. Rezaba la nota en su testamento. Mis padres enloquecieron. No por el duelo, eso lo superaron con una misa rápida en la parroquia de San Nicolás. Sino por la codicia. ¿Es injusto? Siseaba mi madre en la cocina. Mientras pelaba patatas para el salmorejo. Tu abuela siempre te mimó demasiado. ¿Qué hemos hecho nosotros para que nos deje con las manos vacías? Mi padre gruñía desde el salón. Viendo un partido del Betis con el volumen al máximo. Como si el ruido pudiera ahogar su resentimiento. Yo intentaba razonar, era su voluntad. Mamá. Y la finca genera ingresos, puedo ayudar con la tienda. Pero mis palabras rebotaban contra sus oídos como pelotas de pádel en una pared de cemento. La tensión crecía como la marea en el Guadalquivir durante la riada. Comenzaron las presiones sutiles, cenas familiares donde Gabriel no era invitado. Por decoro. Llamadas a medianoche de mi madre. Lloriqueando sobre deudas imaginarias. Mi padre. Más directo. Me acorraló una tarde en el taller, hijo. Un hombre de verdad no vive de limosnas de difuntos. Y menos si. Bueno. Si no es normal. Sus palabras me golpearon como un mazazo de martillo sobre arcilla blanda. Me quedé allí. Inmóvil. Sintiendo como el barro de mi autoestima se agrietaba. Exponiendo la fragilidad debajo. Aún así. Aguanté. Por ellos. Porque en el fondo. En ese rincón traidor del corazón andaluz. Aún albergaba la esperanza de que el amor filial pudiera curar lo incurable. Gabriel lo veía venir. Déjalos. Miguel. Sevilla es grande, hay vida más allá de sus sombras. Pero yo no podía. No todavía. La familia era mi ancla. Aunque me arrastrara al fondo. Las noches se volvieron rituales de insomnio. Me tumbaba en la cama de mi apartamento en el Arenal.
escuchando el eco de las campanas de la catedral. Y revivía cada mirada acusadora. El espejo del baño reflejaba un rostro demacrado. Ojeras como surcos en la tierra seca de la campiña sevillana. ¿Cuánto tiempo más podría fingir? Gabriel intentaba distraerme con paseos por el Alcázar, donde los naranjos susurraban promesas de eternidad. Míranos, decía, entrelazando sus dedos con los míos a escondidas. Somos como estos jardines, ocultos, pero floreciendo. Yo sonreía, pero el nudo en el estómago persistía. Un presagio de tormenta. Una semana después del aniversario de la muerte de la abuela, la grieta se ensanchó. Mi madre irrumpió en mi apartamento sin avisar, con una carpeta bajo el brazo. Firma esto. Miguel Ángel. ¿Es lo justo? Eran papeles para transferir la finca a su nombre, disfrazados de préstamo familiar. Sus ojos, inyectados en rojo por noches de insomnio o de vino, suplicaban y exigían a partes iguales. Por Dios. Hijo, ¿vas a dejar que tu madre mendigue en la calle? Me senté en el sofá, las manos sudadas sobre las rodillas. El aroma de su perfume barato, una imitación de Chanel que siempre usaba para las misas, me invadió, trayendo recuerdos de abrazos infantiles que ahora apestaban a chantaje. No. Mamá, murmuré. La abuela me lo dejó a mí por una razón. Su rostro se contorsionó, pasando de la súplica al desprecio en un parpadeo. Eres un egoísta. Un maricón egoísta que nos condenará al infierno. La palabra salió como un escupitajo. Cruda. Sin filtros. Me quedé helado, el corazón latiendo como un tambor de flamenco enloquecido. Ella se marchó dando un portazo, dejando el silencio como un cadáver en la habitación. Esa noche, Gabriel me encontró acurrucado en el suelo, rodeado de lienzos a medio pintar. Háblame, suplicó, arrodillándose a mi lado. Le conté todo. Las lágrimas saladas como el salmorejo que mi madre preparaba los domingos. Él me abrazó. Su pecho un faro en la niebla. No estás solo, amor. Pero tienes que elegir, ellos o tú. Elegir. La palabra resonaba como un eco en las catacumbas de la Giralda. ¿Podía un hijo traicionar a su sangre? ¿O era la sangre la que me traicionaba a mí? Los días siguientes fueron un calvario de normalidad fingida. Iba a la tienda. Empaquetaba botellas de aceite para turistas rubios que pedían el auténtico sabor de España, mientras mi mente vagaba por laberintos de duda. Mis padres me trataban con cortesía gélida, como a un cliente difícil. Pasa por casa esta noche, me dijo mi padre por teléfono. Su voz ronca por el tabaco. Hablemos como hombres. Acepté. Porque el masoquismo andaluz corre por mis venas como el gazpacho frío. La cena fue un banquete de silencios. Pollo al ajillo. Ensalada de tomate y migas. Pero cada bocado sabía a ceniza. Mi madre servía el vino con manos temblorosas, evitando mis ojos. Mi padre carraspeó al final, dejando el tenedor sobre el plato. Hijo, hemos consultado a un abogado. Esa herencia. Hay cláusulas. Podríamos impugnarla. Su tono era conciliador. Pero el filo estaba ahí, afilado como una navaja de barbería en la feria. Me levanté de golpe.
La silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. No. Es mía. La abuela sabía lo que hacía. Mi voz se quebró. Traicionándome. Mi madre soltó un sollozo teatral. Mira lo que nos haces. Por tú. Por tu forma de ser. Ahí estaba de nuevo. El veneno. Salí dando tumbos a la calle. El aire nocturno de Sevilla cargado de jazmín y jazz de bares lejanos. Llamé a Gabriel. Pero su teléfono sonaba en vano. Solo en la Plaza de España. Bajo los puentes iluminados. Me di cuenta, la densa era yo. El que aún esperaba redención de quienes ya me habían sentenciado. El alba me encontró en un banco del Parque de María Luisa. Con la cabeza apoyada en las rodillas. El rocío empapando mis pantalones vaqueros. Sevilla despertaba con su rutina perezosa, carteros en bicicletas. Señoras con cestas de mimbre camino al mercado. El lejano tañido de campanas anunciando misa temprana. Pero yo me sentía como un náufrago en el Guadalquivir. A la deriva entre corrientes de culpa y rabia. ¿Cómo había llegado a esto? Un hijo amado convertido en paria por amar a quien amaba. Me arrastré de vuelta al apartamento. El sol ya alto quemando mi nuca como la mirada de un inquisidor. El mensaje de Gabriel parpadeaba en el móvil, estoy en el estudio. Ven. ¿Te necesito? Su te necesito era un bálsamo. Pero también una carga. ¿Cuánto tiempo más podría inclinarme en él sin rompernos a ambos? Subí las escaleras de dos en dos. El corazón martilleando como un yunque en la forja de mi padre. El estudio era un caos organizado, tubos de pintura desparramados. Un caballete con un retrato a medio terminar, mi rostro. Capturado en trazos furiosos de rojo y azul. Ojos que suplicaban clemencia. Gabriel estaba de espaldas. De pie frente a la ventana. Fumando un cigarrillo rubio con vistas a la Torre de la Giralda. Se volvió al oírme. Su expresión un mapa de preocupación. Joder. Miguel. Pareces un fantasma. Me atrajo hacia sí. Su abrazo oliendo a café solo y a lienzo fresco. Le conté la cena. Las palabras de mi madre colgando en el aire como humo tóxico. Él escuchó en silencio. Sus dedos trazando círculos en mi espalda. Un gesto que siempre calmaba mis tormentas internas. Son unos cabrones. Dijo al fin. Apartándose para mirarme a los ojos. Te están exprimiendo como a una naranja de la Vega. ¿Cuándo vas a decir basta? Su voz era suave. Pero el reproche latía debajo. Como el pulso de una guitarra flamenca antes del quejido. ¿Basta? La palabra era un abismo. En Sevilla. Decir basta a la familia equivalía a exiliarse de la tierra misma. Mis raíces estaban aquí, en el sabor del pescadito frito en la orilla del río. En las saetas que rasgaban el aire de Viernes Santo. En el calor de las manos de mi abuela tejiendo mantones de Manila. Pero esas raíces ahora me asfixiaban. Enredándose alrededor de mi cuello como hiedra venenosa. No sé cómo. Admití. La voz ronca. Son todo lo que tengo. Gabriel negó con la cabeza. Apagando el cigarrillo en un platillo de cerámica rota. No. Amor. Yo soy todo lo que tienes. Y Sevilla. Y tú mismo. Joder. Me besó entonces. Un beso que sabía a urgencia. A promesas rotas. Caímos sobre el colchón deshecho.
Cuerpos entrelazados en un baile primitivo que ahuyentaba los demonios por un rato. Sus manos en mi piel eran mapas de refugio. Explorando curvas que mis padres habían enseñado a despreciar. En ese momento, éramos invencibles, dos hombres contra el mundo. Pintando nuestro amor con sudores y susurros. Pero la euforia duró lo que un amanecer sevillano. Al mediodía, un golpe en la puerta nos separó. Era mi padre. Solo. Con el sombrero calado hasta las cejas para ocultar la calvicie prematura. Tenemos que hablar. Hijo, dijo. Su voz un trueno lejano. Gabriel se retiró al balcón, fingiendo interés en un geranio marchito. Pero yo sentía su tensión como una cuerda de guitarra a punto de romperse. Bajamos a un bar en la esquina. De esos con azulejos verdes y ampones eternos en la barra. Pidió un mosto. Yo un café con leche que se enfrió sin tocar. Tu madre está mal. Miguel Ángel. Muy mal. El médico dice que es el estrés. Pero yo sé que es por ti. Sus palabras eran balas envueltas en algodón. Cada una perforando mi armadura. La herencia. No es solo dinero. Es el legado de la familia. Si la abuela te la dejó, fue por lástima. ¿Por qué eras débil? Débil. La palabra me atravesó como un puñal de plata en una corrida. Me vi de niño, huyendo de las peleas en el patio de la escuela porque prefería dibujar flores en lugar de patear balones. De adolescente, escondiendo revistas de moda bajo el colchón para no oír los sermones. No soy débil. Papá. Respondí. La voz temblando como una hoja en el viento de levante. Solo soy yo. Y amo a Gabriel. ¿Cómo tú amaste a mamá? Aunque ella te engañara con el carnicero. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tintineo de vasos en la barra. Su rostro enrojeció. Venas hinchadas en el cuello como raíces expuestas. Cállate. No metas a tu madre en tus desviaciones. Se levantó, tirando monedas sobre la mesa. Y se marchó sin mirar atrás. Yo me quedé allí. El café amargo en la lengua. Preguntándome si el amor paterno era solo una ilusión óptica. Como los espejismos en la campiña seca. De vuelta en el estudio. Gabriel me esperaba con una cerveza fría y un abrazo. ¿Lo viste? ¿Verdad? No cambiarán. Asentí. Pero el nudo en el pecho persistía. Esa tarde, decidí confrontarlos. Organicé una cena en casa familiar, invitando a Gabriel por primera vez abiertamente. Es hora de que me vean entero, le dije, mientras elegíamos una botella de manzanilla en la bodega del barrio. La noche llegó envuelta en un bochorno agobiante. El aire cargado de ozono como preludio de tormenta. Mi madre había cocinado un marmitaco de atún. Su especialidad. Pero el vapor subía en espirales acusadoras. Mi padre estaba en la cabecera. Yo al lado. Gabriel frente a mí. Su mano rozando la mía bajo la mesa en un gesto de solidaridad muda. El silencio era un invitado más. Pesado como el plomo de las balas de la guerra civil que aún se contaban en las tabernas. Gabriel es mi pareja. Solté al fin. Después de un sorbo de vino que quemó como ácido. Mi madre dejó caer el cucharón. El metal resonando contra el fregadero. ¿Qué? Aquí.
En mi casa. Su voz era un chillido de flamenco herido. Mi padre se atragantó con un trozo de patata, tosiendo como si expulsara demonios. Esto es una broma. ¿Verdad? Dime que es una de tus chorradas. No era una broma. Gabriel habló entonces. Su voz calmada como el Guadalquivir en calma. Señora Ruiz. Señor Ruiz. Miguel y yo nos queremos. Y eso no cambia quién es él como hijo. Mis padres lo miraron como a un intruso en una procesión sagrada, ojos entrecerrados. Labios fruncidos en muecas de asco. Fuera de aquí. Espetó mi padre, levantándose con la silla volcada. No contaminarás esta casa con tu inmundicia. Gabriel se marchó con dignidad. Pero yo me quedé. Lágrimas calientes rodando por mis mejillas. Es mi vida. Grité. Mi madre se acercó. Su mano alzada en una bofetada que nunca cayó. En su lugar. Escupió, tu vida acaba aquí si sigues con eso. Elige, nosotros o esa aberración. Elegir. De nuevo esa palabra. Un veredicto de vida o muerte. Pasé la noche en vela. Caminando por las calles empedradas de Santa Cruz, donde las farolas proyectaban sombras alargadas como dedos acusadores. El albaicín parecía burlarse de mí con sus patios floridos, recordándome que el amor florece en secreto. Al amanecer, llamé a un abogado amigo de la universidad. Un sevillano discreto que manejaba divorcios y herencias con la misma ecuanimidad que un torero ante el toro. Impugnarán el testamento. Me advirtió. Dirán que la abuela no estaba en sus cabales. O que tú la manipulaste. Prepárate para la guerra. La guerra. En Sevilla. Las guerras familiares se libraban en juzgados polvorientos y cenas envenenadas. No con fusiles. Pero yo sentía el olor a pólvora en el aire. El sabor metálico de la traición. Gabriel me recibió con brazos abiertos. Pero sus ojos reflejaban duda. ¿Estás seguro de pelear? Podríamos irnos. Empezar de cero en Madrid. Tentador. Pero huir era rendirse. Y yo. Por primera vez. Quería plantarme como un olivo centenario en la tierra que me vio nacer. Los días se convirtieron en un torbellino de reuniones y documentos. Mi madre me bombardeaba con mensajes, piensa en tu pobre padre. Con el corazón débil. Mi padre era más directo, llamadas mudas. Solo respiraciones pesadas al otro lado de la línea. Gabriel pintaba furiosamente. Lienzos que sangraban rojo y negro. Capturando mi agonía en trazos violentos. Esto es catarsis. Decía. Pero yo veía miedo en sus pinceladas irregulares. Una tarde de julio. El calor asfixiante como un sudario. Recibí la citación judicial. Mis padres habían actuado rápido, alegaban influencia indebida y incapacidad mental de la abuela en sus últimos días. Adjuntaban testimonios de vecinas piadosas que juraban haberla visto confundida, hablando con fantasmas. Reí con amargura, imaginando a esas beatas chismorreando en la cola del pan, pobre Isabel. Y ese nieto suyo. El maricón. La envenenó con sus cuentos. El juicio se fijó para septiembre. Coincidiendo con la feria de abril, irónico. Como si el destino sevillano quisiera disfrazar la tragedia de fiesta. Me preparé como un penitente para la Macarena, oraciones silenciosas a la Virgen. Promesas de honestidad brutal. Gabriel me acompañaba en todo.
Su presencia un escudo contra la soledad. Pero en las noches, cuando el silencio de la ciudad se cerraba como una trampa, el pánico me asaltaba. ¿Y si perdía? No solo la herencia, sino la última hebra que me unía a mi pasado. Entonces llegó la primera grieta en el frente enemigo. Una carta de mi tía Rosa, hermana menor de mi madre, que vivía en Córdoba. Miguel. Tu abuela me contó todo. Ella sabía de tu amor por los hombres. Y por eso te eligió. No dejes que te roben el alma. Lágrimas frescas brotaron. Saladas como el mar de Cádiz. Por primera vez, sentí un aliado en la sangre. Pero el consuelo era frágil. Como el cristal de una copa de Jerez a punto de romperse. Agosto en Sevilla es un horno de hierro, donde el aire se pega a la piel como miel derretida y los sueños se evaporan antes del mediodía. Yo contaba los días hasta el juicio como un reo en el penal de Morón. Cada uno un eslabón más en la cadena de ansiedad que me oprimía el pecho. La tienda familiar, que antes era refugio, ahora era campo minado. Mi madre me servía el café con labios apretados. Mi padre evitaba mi mirada, limitándose a gruñidos sobre el precio del aceite. El silencio entre nosotros era un lenguaje propio, cargado de acusaciones mudas y resentimientos no dichos. Gabriel intentaba mantener la normalidad, arrastrándome a veranales en el cine de verano de la Cartuja, donde películas de Almodóvar proyectaban amores imposibles bajo las estrellas. Mira, como nosotros, susurraba. Su cabeza en mi hombro mientras Penélope Cruz lloraba en la pantalla. Pero incluso allí, la sombra de la herencia nos perseguía. ¿Valía la pena tanto dolor por unas tierras y unas monedas? La finca generaba renta, los naranjos daban zumo a exportar. Los olivos aceite premiado. Pero más que eso, era el último regalo de la abuela. Un testamento de aceptación en un mundo que me negaba. Una mañana, mientras revisaba papeles en mi apartamento, sonó el timbre. Era un mensajero con un sobrelacrado del bufete de mis padres. Dentro, una propuesta de acuerdo: renunciar a la mitad de la herencia a cambio de paz familiar. ¿Paz? La palabra me provocó náuseas. Como el olor a fritanga rancia en las calles del Arenal un lunes por la mañana. Llamé a mi abogado. Que río con sorna, es un anzuelo. Miguel. Quieren debilitarte antes del juicio. Recházalo y prepárate para el barro. Rechacé. La respuesta llegó esa misma tarde, mi madre en la puerta, con un vestido floreado que le colgaba como un sudario. Ojos hinchados de llanto o fingimiento. Hijo. Por favor. Tu padre ha tenido un amago de infarto. Todo esto lo está matando. Su voz temblaba. Pero yo veía el cálculo debajo. Como las grietas en la fachada de la catedral que anuncian derrumbes. Mamá. Si me queréis, aceptadme. Con Gabriel. Con la herencia. Con todo. Ella retrocedió como si la hubiera abofeteado. Nunca. Eres un monstruo que nos destruye. Monstruo. La etiqueta se clavó en mi carne, reabriendo heridas que creía cicatrizadas. Esa noche, discutí con Gabriel por primera vez. Él quería que huyéramos. Que vendiéramos todo y nos instaláramos en Barcelona, donde el rainbow flamea sin pudor. Aquí nos ahogamos. Miguel. Sevilla es hermosa, pero tóxica para ti.
Sus palabras dolían porque eran verdad. Pero huir era abdicar. Y yo me negaba a ser el villano de mi propia historia. Los preparativos para el juicio se intensificaron. Mi abogado reunió testigos, la enfermera que atendió a la abuela en sus últimos días. Jurando su lucidez, un primo lejano que confirmó sus deseos, incluso el notario. Un hombre canoso de Huelva que detestaba las intrigas familiares. Yo practiqué mi testimonio frente al espejo. Palabras medidas como aceitunas en una aceitera, mi abuela me vio tal como soy. Y por eso confió en mí. Pero en el fondo, temía no convencerme a mí mismo. Entonces, la Vica CHA me estalló en lo cotidiano. Una vecina. ¿Doña Pepita? La que vendía churros en la esquina. Me cruzó en la plaza del Salvador y escupió a mis pies, maricón. Por tu culpa la Carmen está postrada. Corrí a casa de mis padres. El corazón en la garganta. Mi madre yacía en el sofá. Pálida como un azulejo sin esmaltar. Mi padre a su lado con un rosario entre los dedos. Es el estrés, murmuró él. Sin mirarme. Vete, Miguel. Tu presencia la empeora. Me fui. Pero no antes de oír el sollozo de mi madre: Dios me castiga por haberte parido así. Esas palabras me persiguieron como perros callejeros por las callejuelas de Triana, mordisqueando mi cordura. Llamé a Gabriel desde un teléfono público. Voz quebrada: no aguanto más. Él vino en taxi. Me sacó de allí y me llevó a su estudio, donde me acunó hasta el amanecer. Respira. Amor. Sobrevivirás. Pero la supervivencia tiene un precio. Comencé a perder peso. El apetito huido como un ladrón en la noche. Insomnio crónico. Sueños donde mi abuela me tendía la mano desde una tumba abierta. Susurrando: lucha. Gabriel pintaba mi retrato final, un Miguel demacrado. Ojos hundidos como pozos en la mancha. Pero con una chispa de rebeldía en la comisura de los labios. Este eres tú ahora, roto. Pero hermoso. Septiembre llegó con vientos frescos del Atlántico, barriendo el calor como un arrepentimiento tardío. El día del juicio amaneció gris. Nubes bajas sobre la Giralda como un velo de luto. El juzgado estaba en el centro. Un edificio neoclásico con columnas que recordaban templos romanos. Pero dentro olía a papel viejo y desesperación. Mis padres llegaron primero. Mi madre del brazo de mi padre, vestida de negro como para un entierro. Me miraron de reojo. Su desprecio un muro invisible. Gabriel se sentó a mi lado en la sala. Su mano en la mía bajo el banco de madera astillada. El juez. Un hombre de bigote recortado y gafas de montura metálica. Llamó el caso: Ruiz contra Ruiz. Ironía sevillana pura. Los abogados desplegaron sus arsenales, el mío. Con documentos impecables, el de ellos. Con testimonios emotivos de familia destrozada por la codicia de un hijo desviado. Mi turno llegó como un toro suelto en la plaza. Subí al estrado. Piernas de gelatina. Y juré decir verdad. Mi abuela me dejó la herencia porque me quería. No por lástima. Sabía que era gay. Y aún así, me vio digno. Mi voz ganó fuerza. Eco en la sala como una saeta en la madruga. Mi madre sollozó audiblemente. Mi padre apretó los puños. Pero yo continué. Desgranando recuerdos, las tardes en la finca. Donde ella me enseñó a podar olivos y a amar sin condiciones.
El abogado contrario me acorraló, no manipulaste a tu abuela. Aprovechando su vejez. Negué. Pero la duda se plantó como una espina. Al bajar. Gabriel me susurró, lo hiciste bien. El juicio se suspendió hasta la semana siguiente. Para deliberación. Salimos al sol, que ahora picaba con saña. Y caminamos por las ramblas del Espíritu Santo, deteniéndonos en una heladería para un cucurucho de turrón. Sea lo que sea. Estamos juntos, dijo él, lamiendo una gota que caía. Pero la suspensión fue un limbo cruel. Mis padres me bloquearon el teléfono. La tienda cerró sus puertas ante mi paso. Vecinos murmuraban, pobre Antonio. Con un hijo así. Me sentía como un leproso en la Edad Media, marcado por una pasión que no elegí. Gabriel me salvaba con cenas improvisadas, gazpacho frío y jamón de bellota robado de mercados. Pero sus ojos reflejaban fatiga. No sé cuánto más puedo verte sufrir, confesó una noche, mientras fumábamos en el balcón. Yo quería prometerle el mundo, pero solo tenía ruinas. La abuela visitaba mis sueños más vívida, no cedas. Mijo, la herencia es tuya porque eres fuerte. Despertaba sudado, el corazón galopando. Una carta anónima llegó entonces, fotos mías con Gabriel, tomadas a hurtadillas en el parque. Con una nota, retira la demanda o las verán todos. ¿Chantaje? El pánico me invadió como la riada del 64, ahogándome en oleadas de paranoia. Se lo conté a mi abogado, quien alertó a la policía. Es ilegal. Pero revela su desesperación. Dijo Gabriel, furioso. Quería confrontarlos, pero lo disuadí. No les des el gusto. En cambio, escribí una carta a mi madre, si me queréis. Parad esto. El amor no se hereda con engaños. No hubo respuesta. Solo silencio. Ese asesino sigiloso. La semana pasó en una bruma de ansiedad. Paseos por el río al atardecer, donde el Guadalquivir lamía las orillas como un amante paciente. Gabriel y yo hacíamos el amor con urgencia, como si cada roce pudiera blindarnos contra el mañana. Te amo, jadeaba él. Y yo respondía con besos que sabían a sal de lágrimas contenidas. El veredicto llegó un martes pluvioso. Lluvia fina como lágrimas de los ángeles caídos. El juez dictaminó a favor mío, la herencia intacta. Mis padres derrotados. Salí del juzgado con el corazón en vilo. Gabriel abrazándome bajo el paraguas. Ganamos, murmuró. Pero la victoria sabía a hiel. Porque el precio era la familia hecha trizas. La lluvia de septiembre en Sevilla es un bálsamo traicionero, refresca el cuerpo pero ahoga el alma, convirtiendo las calles en ríos de barro emocional. Caminábamos de vuelta al apartamento. Gabriel y yo, empapados hasta los huesos, riendo histéricamente bajo el chaparrón como dos locos escapados del manicomio de San Juan de Dios. ¡Lo conseguimos!, gritaba él, girándome en un vals improvisado en la plaza de la Virgen de los Reyes. La Giralda nos observaba impasible, su veleta girando como un dedo acusador. Pero el júbilo era efímero. Un fuego fatuo en la niebla. Al llegar, un mensaje de mi abogado: tus padres apelarán. Prepárate para más guerra. El mazazo me dejó sin aliento.
Como si el Guadalquivir me hubiera tragado entero. Me derrumbé en el sofá. La ropa goteando sobre las baldosas. Mientras Gabriel preparaba un té de manzanilla que sabía a hierbas amargas. No pueden hacer esto eternamente, dijo, sentándose a mi lado. Pero ambos sabíamos que sí, la codicia es un cáncer que devora sin prisa. Esa noche, el sueño me evadió como un amante esquivo. Reviví el juicio en bucles, la voz trémula de mi madre en el estrado. Negando mi humanidad, el gesto pétreo de mi padre. Como una estatua de Semana Santa. ¿Cómo habían llegado a odiarme tanto? ¿Era mi amor por Gabriel el catalizador? ¿O solo la excusa para saquear lo que creían suyo por derecho de sangre? La abuela lo había previsto, la familia es como el vino, a veces se tuerce y hay que tirarlo antes de que envenene todo. Al amanecer, decidí visitar la finca. Conduje solo. El viejo Seat Ibiza traqueteando por la A4. Dejando atrás la urbe caótica por los campos dorados de la Vega. La finca de la abuela era un oasis, olivos centenarios flanqueando el camino de grava. Naranjos cargados de frutos que perfumaban el aire de cítricos maduros. Aparqué junto a la casa de paredes encaladas. El porche donde ella solía mecerse en una hamaca. Contando anécdotas de amores prohibidos en la posguerra. Entré. El polvo bailando en los rayos de sol que se colaban por las persianas. Todo intacto, la cocina con ollas de cobre colgando. El salón con fotos desvaídas de familia, yo de niño. Sonriente. Ajeno al veneno que fermentaba. Subí al dormitorio de la abuela. Donde su cama aún olía a lavanda seca. Me tumbé allí. Lágrimas empapando la almohada. Y sollocé como no lo hacía desde la pubertad. Abuela. ¿Por qué me dejaste esto? ¿No sabías que sería mi cruz? El teléfono vibró, Gabriel. ¿Dónde estás? Me asustas. Le conté. Y su voz se suavizó, vuelve. Te espero con empanadas de pimiento. Regresé al atardecer. El sol hundiéndose como un disco de oro en el horizonte. Pintando el cielo de rojos apasionados. Cenamos en silencio. Sus dedos entrelazados con los míos sobre la mesa. Un ancla en la tormenta. La apelación llegó como un vendaval de levante, mis padres alegaban fraude testamentario. Citando pruebas de que yo había falsificado la firma de la abuela. Absurdo. Pero en los tribunales sevillanos. El dinero y las lágrimas movían montañas. Mi abogado rugió por teléfono, necesitamos contrapruebas. Habla con testigos. Llamé a la tía Rosa. Quien prometió declarar, vendré de Córdoba. Por Isabel. Los días se volvieron un carrusel de reuniones. Gabriel pintaba menos. Dedicando tiempo a apoyarme, paseos por el Metropol Parasoles. Donde comprábamos libros de poesía queer en librerías escondidas. Lee a Lorca. Me decía. Citando versos del poeta en Nueva York, verde que te quiero verde. Lorca. Asesinado por ser como yo. Era un fantasma benévolo. Recordándome que la grandeza nace del dolor. Pero el dolor se acumulaba. Capa a capa. Como el yeso en las paredes del alcázar. Perdí el apetito, el salmorejo que antes adoraba ahora me revolvía el estómago. Pesadillas donde mis padres me desterraban a una Sevilla en llamas. Gabriel ardiendo a mi lado. Despertaba gritando. Empapado en sudor. Y él me calmaba con canciones de Camarón de la Isla. Su voz ronca un bálsamo flamenco. Una tarde. Mientras revisaba documentos en un café de la Alameda de Hércules.
Un hombre se acercó, bajo, bigotudo, oliendo a colonia barata. De parte de Antonio Ruiz, murmuró, deslizando un sobre. Dentro. Dinero, 50.000 euros en billetes usados. Con una nota, toma esto y retira todo. Por la familia. Tentación. Podía pagar deudas. Viajar con Gabriel. Empezar de cero. Pero lo rompí allí mismo. Pedazos volando como confeti en una fiesta rota. Se lo conté a Gabriel esa noche. Y su reacción fue un torbellino. Joder. Miguel. ¿Estás loco? Podríamos ser libres. Discutimos. Voces alzadas en el ático. Eco en las vigas de madera. Libres a costa de vender mi alma. Grité. Él se calmó primero, acercándose con ojos húmedos. Perdóname. Es que te veo destruido. Y me mata. Nos abrazamos. Cuerpos temblando. Y hicimos el amor lento. Redentor. Sellando grietas con suspiros. La vista de apelación se fijó para noviembre, coincidiendo con Todos los Santos. Irónico, juzgar a los muertos por los pecados de los vivos. Preparé mi defensa con fiereza renovada, reuniendo peritajes caligráficos que probaban la autenticidad del testamento. La tía Rosa llegó. Su presencia un soplo de aire fresco de Córdoba, mujer robusta. De risa contagiosa. Que me abrazó como a un hijo perdido. Tu abuela estaría orgullosa, dijo, mientras compartíamos un gazpacho en la finca. Mis padres, enterados, enviaron una última embajada, mi padre en persona, esperándome a la salida del juzgado preliminar. Estaba demacrado. Arrugas profundas como surcos en la campiña. Hijo. ¿Basta? Tu madre está en el hospital. Cáncer. La palabra me congeló. El mundo inclinándose como un barco en tormenta. ¿Desde cuándo? Meses. No queríamos que lo usaras en tu contra. Manipulación maestra. Pero el dolor era real. Corrí al Hospital Virgen del Rocío. Pasillos estériles oliendo a desinfectante y muerte. Mi madre yacía en una cama. Tubos serpenteando como venas artificiales. Piel pálida como el alabastro de la capilla de San Hermenegildo. Me miró. Ojos hundidos. Miguel. Perdóname. Sollozó. Mano extendida. La tomé. El calor de su palma un recordatorio de infancias pasadas. Mamá. Yo también. Pero la herencia. Ella negó débilmente. Tuya. Siempre fue tuya. Llévate todo. Pero no me odies. Salí del hospital con el alma hecha jirones. Lluvia otoñal lavando mis lágrimas. Llamé a Gabriel, todo cambia. Él vino. Y pasamos la noche en vela. Hablando de futuros imposibles. El cáncer era etapa temprana. Operable. Pero el daño estaba hecho, la apelación se retrasó por motivos de salud. Los meses de espera fueron un purgatorio. Visité a mi madre semanalmente. Conversaciones fragmentadas sobre recetas olvidadas y procesiones pasadas. Mi padre rondaba como un lobo herido. Gruñendo saludos. Gabriel se mantenía al margen. Su paciencia frayándose como un lienzo viejo.
No confío en ellos. Admitía. Te usan como carnada. Navidad llegó envuelta en niebla. Luces de la feria del Belén parpadeando en las plazas. Cenamos solos. Gabriel y yo. Con marisco fresco y cava de Jerez. Por nosotros. Brindamos. Pero el brindis sonaba hueco. La apelación se reanudó en enero. Un lunes gélido donde el viento del norte mordía como un mastín. La sala estaba abarrotada, periodistas locales olfateando escándalo. Vecinos curiosos disfrazados de testigos. Mi madre no asistió. Por salud. Pero su ausencia pesaba como plomo. El juez nuevo era más severo. Cejas fruncidas bajo la peluca invisible. Los argumentos se desplegaron, mis peritos contra los suyos. Verdades contra mentiras piadosas. Testifiqué de nuevo. Voz firme, esto no es por dinero. Es por dignidad. El abogado contrario me pinchó, ¿dignidad? ¿Robando a tus padres enfermos? El público murmuró. Pero yo contraataqué, ellos roban mi identidad. Silencio. El juez tomó notas. Impasible. Al final del día. Fatiga como un manto. Gabriel me esperaba fuera. Con un termo de chocolate caliente. Sobreviviste. Dijo. Pero la batalla apenas empezaba. Esa noche. En la finca, donde me refugiaba ahora. Recibí una llamada anónima, retira o tu maricón pagará. Amenaza. El miedo se enroscó en mi vientre como una serpiente. Llamé a la policía. Pero sin pruebas. Era humo. Gabriel. Al enterarse. Explotó, vámonos. Esto es una locura. Discutimos de nuevo. Pero esta vez terminó en silencio. Sus maletas a medio hacer en el suelo. No puedo verte destruido. Murmuró. Y se fue a casa de un amigo pintor. Solo en el ático. El vacío me devoró. Bebí fino hasta el amanecer. Mirando la Giralda como a una amante perdida. ¿Era esto la libertad? Un vacío con forma de herencia. Febrero en Sevilla trae un sol tímido. Como un amante arrepentido que asoma tras nubes de invierno. Pero el frío se cuela en los huesos como la duda en el corazón. Me desperté con resaca en el ático de Gabriel. El suelo alfombrado de botellas vacías y lienzos abandonados. Su olor, trementina y tabaco, impregnando el aire como un fantasma. Había vuelto arrastrándome la noche anterior. Tras horas de llamadas desesperadas, no me dejes solo en esto. Él abrió la puerta con ojos rojos. No sé si de llanto o insomnio. Y me dejó entrar sin palabras. Nuestra reconciliación fue frágil. Como un puente de Triana después de riada, un abrazo tenso. Sexo mecánico que no curaba nada. Promesas susurradas en la oscuridad. Pelearemos juntos. Dijo él. Pero su voz temblaba. Y yo sabía que el hilo se desgastaba. La amenaza anónima pendía sobre nosotros como una espada de Damocles. Haciendo que cada sombra en la calle pareciera un acechador. Caminábamos de la mano solo en parques apartados. Miradas furtivas a espaldas encorvadas. El juicio de apelación avanzaba a paso de procesión penitencial, audiencias semanales donde abogados lanzaban dardos verbales. Testigos desfilaban como nazarenos encapuchados. La tía Rosa testificó con fuego cordobés, Isabel era más lúcida que todos nosotros. Dejó todo a Miguel porque él era su luz. No como estos buitres. El público jadeó. Mi padre se removió en su asiento.
Mi madre ausente pero representada por un primo lejano que balbuceaba excusas. Mi turno fue el clímax, subí al estrado con el estómago revuelto. Jurando sobre la Biblia que no había tocado, irónico. En una ciudad de cruces y velas. Esto no es una disputa de bienes. Declaré. Voz resonando en la sala de madera pulida. Es un linchamiento por mi orientación sexual. Mis padres me repudian por amar a un hombre. Y usan la herencia como arma. Silencio sepulcral. Roto por un sollozo de una espectadora. El juez alzó una ceja. Pero anotó. El abogado contrario contraatacó con saña, no es venganza por rechazar tu estilo de vida. No manipulaste a tu abuela. Sabiendo su debilidad. ¿Debilidad? La palabra me encendió. Mi abuela era fuerte. Fuerte como las mujeres andaluzas que reconstruyeron esta tierra tras la guerra. Me vio como soy y me amó por ello. Mi voz se quebró al final. Lágrimas traidoras rodando. Bajé temblando. Gabriel esperándome con un pañuelo y una mirada de orgullo feroz. ¿Fuera? Periodistas me asediaron. ¿Cómo se siente? ¿Señor Ruiz? ¿Es verdad que su familia lo deshereda por ser gay? Huyó como un toro acorralado. Gabriel abriéndome paso hasta un taxi. En el Arenal. Nos refugiamos en un bar de tapas. Pedimos rabas y caña fría. Lo clavaste. Dijo él. Chocando vasos. Pero el triunfo era pírrica, el veredicto final se demoraría semanas. Y el estrés me carcomía, migrañas como martillazos. Noches de vigilia donde imaginaba puñales en la oscuridad. Mi madre salió del hospital. Remisión parcial gracias a quimio agresiva. Visité su casa. La tienda cerrada por reformas. El barrio murmurando como un coro griego. Ella estaba en el sofá. Bata floreada ocultando la delgadez. Mi padre rondando con infusiones de manzanilla. Siéntate. Hijo. Dijo ella. Voz débil como hilo de seda rasgada. Hablamos de banalidades, el tiempo. ¿El Betis? Recetas de la abuela. Pero el elefante en la habitación rugía, la herencia. El amor prohibido. ¿Por qué? Mamá. Pregunté al fin. Voz un susurro. ¿Por qué me odiáis por ser yo? Ella evitó mis ojos. Dedos retorciendo el bajo de la bata. No es odio. Miguel. Es miedo. Miedo al que dirán en Sevilla. A que Dios nos castigue. Mi padre gruñó desde la cocina, la tradición. Hijo. Un hombre debe. Lo corté, un hombre ama como quiere. Gabriel me ama. Y yo a él. Eso no es tradición andaluza. El pasión que quema. Silencio. Mi madre lloró entonces. Sollozos que sacudían su frágil cuerpo. Perdóname. Pero la herencia. La necesitamos. La tienda se hunde. Verdad desnuda. Cruda como un filete de retinto. La compartiré. Ofrecí. Pero no a costa de mi verdad. Se lo pensé. Pero el orgullo me ahogaba. Salí con el corazón pesado. El Guadalquivir lamiendo las orillas como un consuelo mudo. Gabriel esperaba en el puente. Silueta contra el atardecer anaranjado. Dime que no cediste. Negué. Y caminamos río abajo.
Hablando de sueños, una galería para sus pinturas. Una vida sin juicios. Pero la amenaza persistía, esa semana. Su estudio fue vandalizado, lienzos rasgados. Pintura roja salpicada como sangre. Maricón. Garabateado en la pared. Llamamos a la policía. Pero sabíamos, era mensaje de mis padres. O de sus aliados en el barrio. El pánico nos unió en paranoia, cerraduras dobles. Paseos en pareja. Noches con luces encendidas. Gabriel pintaba furioso. Obras abstractas de rojo y negro que vendía en subastas online para armas de defensa. Yo me refugiaba en la finca. Podando olivos con manos temblorosas. La tierra fértil un antídoto al veneno urbano. La abuela susurraba en el viento, raíces profundas. Mijo. No te arranquen. El veredicto llegó un viernes de Cuaresma. Vísperas de procesión. Mi abogado llamó, victoria total. La apelación desestimada. La herencia es tuya. Sin condiciones. Grité de alegría. Saltando en la cocina de la finca. Tierra volando como confeti. Corrí a Sevilla. Recogiendo a Gabriel en el estudio restaurado, él había limpiado solo. Terco como un toro. ¡Ganamos!, exclamé. Besándolo en la calle sin pudor. Transeúntes mirando, pero yo invisible a sus juicios. Celebramos en un restaurante de la Macarena, jamón ibérico. Tortillitas de camarones. Vino de Sanlúcar que fluía como lágrimas de felicidad. Por la libertad. Brindamos. Ojos brillantes. Pero el clímax no fue eufórico, fue catártico. Un quiebre en el alma. Esa noche. En la cama. Sollocé contra su pecho, perdí a mi familia. Gaby. Gané la guerra. Pero perdí la batalla del amor filial. Él me meció, no perdiste. Evolucionaste. Al día siguiente. El turning point definitivo, confronté a mis padres en su casa. Papeles del juzgado en mano. Mi madre abrió. Frágil como porcelana sevillana. Entra. Murmuró. Mi padre en el salón. Periódico doblado. Rostro ceniciento. Se acabó. Dije. Voz firme. La herencia es mía. Pero os daré lo suficiente para la tienda y el tratamiento. A cambio. Aceptadme. O vivid con vuestra culpa. Silencio eterno. Roto por mi madre, no podemos. Eres gay. Grité. La palabra un trueno. Y os quiero aún. Pero no más mentiras. Mi padre se levantó. Ojos húmedos por primera vez, vete. Miguel. No perteneces aquí. Salí. Puerta cerrando como un veredicto final. El corazón hecho añicos pero libre. Caminé por Santa Cruz. Azahares brotando prematuros. Y llamé a Gabriel, es el fin. Pero el principio nuestro. El vino. Y bajo la lluvia fina. Nos besamos en la Plaza del Triunfo. La catedral testigo impasible. Marzo trajo a Sevilla el aroma de azahar en flor. Un perfume de renacimiento que contrastaba con las ruinas de mi alma. La finca se convirtió en nuestro refugio, Gabriel y yo nos mudamos allí. Dejando el ático citadino por el vasto silencio de la vega. Él instaló un estudio en el granero.
Lienzos desplegados bajo vigas de madera que crujían como confidencias antiguas, yo gestionaba los cultivos. Manos en la tierra, un bálsamo para heridas supurantes. Aquí pintamos nuestro futuro, dijo él una mañana, mientras el sol naciente doraba los olivos. Pero la victoria judicial era un espejismo amargo. Mis padres no respondieron a mis transferencias bancarias, el dinero para la tienda y el cáncer yacía intacto en sus cuentas. Un gesto de orgullo o vergüenza. Visitas esporádicas a mi madre en el hospital se volvieron monólogos, yo hablando de la finca. De pinturas vendidas en galerías de Madrid. Ella asintiendo con ojos distantes. Ora por nosotros, murmuraba al despedirme, cruzando los dedos como en una procesión. Gabriel florecía en la libertad rural, sus obras, ahora expuestas en una galería de la calle Feria, capturaban la dualidad andaluza, pasión y dolor. Luz y sombra. Este es nuestro legado, decía, colgando un retrato mío entre naranjos. Ojos que ya no suplicaban sino afirmaban. Yo vendía aceite en mercados locales. Etiquetas con veherencia de Isabel, amor en cada gota. Un guiño sutil a la abuela. Los clientes, campesinos curtidos, asentían sin preguntas, en la campiña. El amor se mide en cosechas, no en orientaciones. Sin embargo, la cicatriz latía. Pesadillas donde mi padre me desenterraba como un olivo enfermo. Mi madre rezando exorcismos. Despertaba jadeando. Gabriel calmándome con caricias que sabían a perdón. El tiempo cura, repetía. Pero el tiempo era un río lento. Y el Guadalquivir lejano no lavaba todo. Una carta llegó entonces. De mi madre, perdóname. Hijo. El cáncer me enseña humildad. Ven a casa. Fui. Solo. El corazón un tambor de Semana Santa. La tienda estaba abierta. Estantes relucientes de frascos de miel y aceitunas. Mi padre pesaba garbanzos en la balanza. Manos temblorosas. Siéntate, dijo. Sin preámbulos. Hablamos por primera vez como hombres rotos, de deudas que lo ahogaban. De un matrimonio sostenido por rutina. De un hijo que nunca entendieron. Te queríamos normal, admitió. Voz ronca. Pero el mundo cambia. Y nosotros no. Lágrimas rodaron por su mejilla surcada. Una grieta en la armadura. Mi madre se unió. Silla chirriando. Bata suelta. Gabriel. ¿Es bueno contigo? Asentí. Y conté anécdotas, como cocina paella valenciana aunque sea madrileño. Como pinta atardeceres que rivalizan con los de Sevilla. Ella sonrió débilmente, tráelo un día. Prometí. Y al salir, un abrazo torpe selló la tregua. No era reconciliación plena, el abismo de años no se cierra en una tarde. Pero era un puente. Frágil como el de barcas en la feria. La cura fue gradual. Como el deshielo en la sierra. Gabriel y yo volvimos a la ciudad para su exposición, Sombras de Sevilla. Lienzos que narraban nuestra odisea, un Miguel joven. Encadenado, otro libre. Alas desplegadas. Críticos de El Correo elogiaron la crudeza emocional. Un grito queer en el corazón andaluz. Vendimos todo. Champaña fluyendo en el ágape. Pero el clímax fue privado, mis padres aparecieron al final. ¿De la mano? Mi madre con peluca post-quimio. Felicidades.
murmuró ella a Gabriel. Un roce de mejillas que olió a aceite y a esperanza. No fue dramático. No hubo lágrimas de cine, solo un nudo en la garganta. Un reconocimiento mudo. Mi padre me dio una palmada en la espalda. Cuida la finca. Hijo. Se fueron. Siluetas fundiéndose en la noche sevillana. Y Gabriel susurró, lo intentan. Sí. Lo intentaban. El cáncer de mi madre entró en remisión completa en mayo. Noticias que celebramos con una cena en la finca, paella para todos. Risas forzadas al principio. Fluidas después. Gabriel contó chistes madrileños. Mi padre rió con sorna. Mi madre sirvió vino con manos firmes. Pero la sanación tiene sombras. Discusiones esporádicas, ¿por qué no os casáis? Preguntaba mi madre. Y yo respondía, el amor no necesita papeles en España. Mi padre callaba. Pero sus ojos ya no juzgaban. Gabriel exponía en Barcelona. Yo expandía la finca agroturismo Care Friendly, talleres de pintura bajo olivos. Retiros para parejas como nosotros. Herencia viva. Lo llamamos. Un homenaje a la abuela. Verano llegó con ferias y fuegos artificiales. Y en una noche de casetas. Bailamos sevillanas con mis padres mirando desde una mesa. No se unieron. Pero aplaudieron. Un paso. El clímax personal fue interno, una mañana en la finca. Solo con Gabriel. Nos prometimos eternidad bajo un naranjo, por los amores que duelen y curan. No anillos. Solo palabras. Selladas con un beso que sabía a azahar y a futuro. Ahora. Otoño tiñe las hojas de oro. Y miro atrás sin rencor pleno. Mis padres envejecen en la tienda. Ayudados por mis subsidios anónimos, yo prospero en la tierra que me vio nacer. Con Gabriel a mi lado. Su mano en la mía como un juramento. Sevilla susurra secretos en el viento, ¿fue traición o lección? ¿Herencia de oro o de espinas? Camino por el Guadalquivir al atardecer. El río reflejando la Giralda como un espejo roto. Y me pregunto, ¿el amor filial sobrevive al rechazo? ¿O renace como el flamenco de sus propias cenizas? La respuesta fluye con la corriente, sí. Si lo dejas. Y en el fondo. Una certeza, la abuela sonríe desde algún olivo. Orgullosa de su hijo que eligió vivir.